IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nakipagpaset ni Force Multipliers Peacekeeper Riders of Ilocos Norte iti annual Brigada Eskwela. Dito yan nagturong iti grupo iti Eladio V. Barangan Elementary School iti Barangay 14 San Nicolas, Ilocos Norte. Dito nga ilalawag ni Ma'am Roselis Domingo, Brigada Coordinator, iti nasa o pagadalan nga dadauluan ni Dr. Roland Oracion ti importansya iti nasa o nga aktibidad. Tataman ket panag-brigada nga program iti Department of Education ket deti nga Brigada Eskwela program ket naka-importante launay lalo ket umayen iti panaglulukat iti klase into no June 8 ket deti nga Brigada Eskwela ket naangay nangrugi idi kalman tapno iti kasta ket maisagana mi iti pagadalan nga agbalin nga nadalos ken safe nga pagumayan dagiti estudyante iti Eladio V. Barangan Memorial Elementary School. Kabayatan na kuna ni Mr. Chairman Louis Bonifacio iti FMPRIN Incorporated at tinawendang nga obraen daytoy. Agyaman kami sir, may na kami man inimbitaran ni Apo Principalen ni Ma'am Roland Oracion. Ket tinawen-tawen dito nga inimbitaran na kami. Ket kanayon kamet nga umay. So ano digitay basic activities sir nga inubratay dito? Yes sir, nag-proning tayo sir. Tapno iti kastagit nawaywaya iti arubayan tayo ken nalaliwaksay akitain. And kastamit pa sir, anikat tayo digiti dadakkel agras ken nagsagat tayo pa yun sir. Tapno iti kasta sir to na diti mapaspasayan nga opening ket napintas to akit-kitan nang nangruna digiti estudyante. Ken kasta pa digiti nagandak ket ma-appreciate dan to mat sir diti iti unagman iti eskwelan nga nadalos sir akit-kitain. Maipanamnama nga dadunto-pay dagiti stakeholders iti makipagpaset iti daytoy nga aktibidad. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.